Ɛ wa bum duɔ̱ɔ̱rɛ ciɛ riɛk mi ca ji̱ kɛ la lär. Hello guys, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛrɛ yɛ kɛ malɛ gua̱n tin te yɛn thi̱n tɔ. Ɛ walɛ go̱o̱rä banɛ ruac kɛ kui̱ ti̱mɛ bi̱likä. Ɛ tiɛm bi̱likä ɛ kath kɛl kä kaath tin ci Kuoth kɛ ŋun rɛy tiɛmnikɛ da̱ŋ bärɔw tin nyuɔ̱thkɛ kɔn cap kɛn ɛ Kuɔth. Kɛ gua̱a̱th ëë ci wä ci kɔn ruac kɛ kui̱ ca̱ŋ luël. Canɛ jɛ nɛn rɛy ŋi̱i̱cädan ɛn ɣöö cäŋ luël lotdɛ ni gua̱a̱th in ba gua̱n jiäkni ba jɛ yiɛn kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ cu tekɛ mal kiɛ bɛ cu loc maarä kɛ Kuoth. Kɛ kɔr kä mi ca gua̱n jiäkni ca yiɛn, ka̱th in dɔ̱diɛn in bi tuɔɔk rɛy cäpä kɛn ɛ Kuɔth. Ɛ ɣöö bi Yecu Kritho bɛ ruëëc kɛɛl kɛnɛ nɛɛkɛ tin cɛ jiɛc li̱th kɛ run ti bathdɔɔr kɛl min kualɛ luɔt kɛ kui̱ ti̱mɛ nɛmɛ min cɔalɛ tiɛm bi̱likä. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ ca̱r rɛy Baibol ɛ kɛ gua̱a̱th ŋer mi di̱i̱t. Gua̱a̱th mi bi tuɔɔk kɛ rɛy run ti bathdɔɔr kɛl ca jɛ ca̱r ɛ gua̱a̱th ŋer mi di̱i̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n Israel. Mëëdan kä pekɛ te Israel tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n tekɛ gua̱th ŋer ti la kɛnɛ ŋer kɛ kɛ. Alo gua̱th ɛ tɔ nyuɔ̱th kɛ kɔn cap kɛn ɛ Kuɔth. Ŋer la tuɔɔk kɛ gua̱th ruëël kɛnɛ ŋer la tuɔɔk kɛ tɔt. Ɛ jɛn in kua luɔt kɛ gua̱a̱th mɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th in bi Yecu bɛ ruëëc kɛ jɛ rɛy run ti bathdɔɔr kɛl bi Kuoth bɛ cär nɛɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ lɛp kɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱p thukädɛ bi kɛnɛ ŋa̱c. Kä bakɛ cu moc kɛ baŋkiɛn tin nhiam kɛ ɣöö bikɛ Kuoth in thuɔ̱k bi kɛnɛ ŋa̱c. Kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ cɛy-tan mi bikɛ lɛ mɛt. Wanɛ mi bikɛ cääkdiɛn bi kɛnɛ cu lätdikä kä bi kɛnɛ cu luɔth. Kɛ kui̱ ruac kɛ kui̱ ti̱mɛ nɛmɛ min la tiɛm bi̱likä. Ca ji̱ Israel tëë wal ca kɛ la̱r ruac ɛmɛ kä Libai ciökɛ 23 kä bɛ̈th 33 a wäkɛ 34. Mi ti kɛ Baibol lɛ Baibol banɛ jɛ mɛn kuɛn thi̱n. Ca jɛ lat thi̱n inɛ. Ca ɣä cu Kuoth Nhial ruac kɛ Muthɛ. Jiökni ji̱ Ithɛrɛli kɛ cäŋ kä 15 kä pay bärɔw. Ɛ jɛn cäŋ in ba tuɔɔkni tiɛm bi̱li̱ni kɛ ni̱n bärɔw. So ɛn tiɛm bi̱li̱ni ɛ tiɛm in la tiɛtkɛ kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Nyuthɛ ni kɔn ruɔ̱n in ki̱thdiɛn rɛy run ti ki̱n bärɔw tin ci Kuoth kɛ ŋun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ cäpä kɛnɛdɛ. Ci Kuoth cɛ raan cɛ ka̱m run ti ki̱n bäkɛl ti bɛ rɔɔdɛ ruac kɛ kɛ kä bɛ dup kɛ bɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kɛ ruɔ̱n in ki̱thdiɛn bi Yecu Kritho bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ruac kɛnɛ nɛɛkɛ tin ca jiɛc li̱th. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tekɛ mal thi̱n. Kä ji̱ Ithɛrɛl tëë wal ca tiɛm ɛmɛ ca ca̱a̱t kɛ ta̱yɛdan ëë jäl kɛn dee duaar kɛ jɛ. Rɛy kɛmɛni tëë ciɛŋ kɛn kɛ kɛ run ti 40. Duundɛ ɣöö kä Christian-ni tiɛm ɛmɛ ca ca̱a̱t kɛ ta̱yɛ gua̱ndɔɔŋdan Abraham. A wa cuɛ ce̱tkɛ ram mi tëëdi cuɛ ce̱tkɛ ja̱l kiɛ rööl mun ëë tëë thi̱n. Kä Ibru ciökä 11 kä bɛ̈th 13 diɛ jɛ ca lat ɛ wa kɛ kɔn ja̱a̱l kä kɛ kɔn rööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. So mi lot tiɛm bi̱li̱ni ni ɛmɛ jɛ mi tiit kɔn ɛ lot ni ɣöö kɛ kɔn ja̱a̱l kä kɛ kɔn rööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duundɛ ɣöö kä Ɣöth ciökä 23 ca tiɛm ɛ la tuɔɔk kɛ tɔt ɛmɛ kɛ gua̱a̱th in thuk kɛ ruɔ̱n. Ca cɔl kɛ ciöt dɔ̱diɛn ca cɔl i̱ tiɛm määtdä ŋɔaani kiɛ tiɛm ɛ la ruɔ̱l kɛ ŋɔaani kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ lɛ ji̱ Ithɛrɛl tëë wal lɛ kɛn bɛlkiɛn kɛnɛ dɛy jiɛɛnkiɛn lɛ kɛn ka mɛ̈ɛ̈t gua̱a̱th kɛl. Mi lot ni ɣöö nɛmɛ ɛ gua̱a̱th ŋa̱rä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Kä Christian i̱ walɛ nɛmɛ lot ni ɣöö ɛ gua̱a̱th ŋer yieekä mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk kɛ rɛy run ti bathdɔɔr kɛl tin ruëëc Yecu Kritho kɛ kɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ bi Kuoth bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ ŋɛɛr kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö mi guic kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ tɛmɛ cualkɛ ni nɛy ti tɔt. Cualkɛ ni buɔ̱ndeen mi tɔt tin kualɛ ca̱a̱t kɛ ŋer la tuɔɔk kɛ ruel mun Ithɛrɛl. Ɛ jɛn ŋer in tɔt la tuɔɔk. Duundɛ ɣöö kɛ ŋer tɔt in di̱i̱t la bä ɛ jɛn ca kulɛ ca̱a̱t ɔ kɛ ŋer in bi tuɔɔk kɛ tiɛm bi̱li̱ni. Kä Icaya ciökä 11 bɛ̈th 9 ca jɛ lat thi̱n ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ a wa bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thia̱a̱ŋ kɛ ŋäc ŋɔaani Kuɔth ce̱tkɛ min lɛ pi̱w yiëër ɛ thia̱a̱ŋ. Kä ca jɛ lat bä ɣöö cikɛ bi tekɛ riɛk kiɛ da̱k wi̱i̱ pa̱a̱m lɛmɛ rɛl rɔɔdɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba gua̱a̱th malä bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ thia̱a̱ŋ kɛ mal kɛnɛ tɛ̈th lɔaac mi ken mɛ tuɔɔk ni mëë kua ɣɔw cak. Kä Icaya ciök 35 kä bɛ̈th 9 wä kä 10. Mi ti kɛ Baibol lɛpɛ ca ciö 35 kä bɛth 9 a wä kä 10. Ca ruac ɛmɛ ca ɛ lat thi̱n. Ca wee bɛ thil lony mi te thi̱n. Kä thilɛ mi̱eth leeyni tin kɔ̱ŋ ti bi ben thi̱n. Thilɛ mi ba jiäk ɛn wi̱ni kä kɛ. Duundɛ ɣöö bi ja̱a̱l ni nɛy tin ca luɛl thi̱n. Bi nɛɛ Kuɔth Nhial tin ca luɛl luny jɔk kä bikɛ ben kä Dha-yɔn ɛ kɛt kɛ diit. Bikɛ tekɛ tɛ̈th lɔaac mi thil pek. Kä bi tekɛ tɛ̈th lɔaac kɛnɛ gɔɔy lɔaac kä bi jiath lɔaac kɛnɛ lul rɔ bar kä kɛ. Ɣän ɛmɛ a gua̱a̱th tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t mi thilɛ mi ci mɛ tuɔɔk ce̱tkɛ jɛ ni mëë ku Kuɔth kuɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuɔ jɛ cak. Kä Lät Jaakni ciökä 3 kä bɛth 21. Ci jaakni Pi-tɛr cɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ cɔl ɛn ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th in ba ŋɔaani diaal ba kɛ jakä cuŋ thi̱n. Tëë ci Kuoth kɛ lat kɛ thuk göökni kɛ tëë wal ti rɛl kɛ rɔɔdiɛn ni tuk ɛ ɣɔaa. So kɛ thuɔ̱k mi ci wä guic yɛ rɛy ruac go̱o̱kä di yɛ jiäk ɛn ɣöö kä pek ɛ wal kɛnɛ pek ɛn thia̱k. Ca gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ lat gua̱a̱th ɛn bi Yecu Kritho bɛ luny jɔk kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ Kuoth ɛn thuɔ̱k bɛ ŋa̱c thi̱n. Gua̱a̱th ɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ tekɛ mal kɛnɛ thɛrikä. Bi nɛy diaal bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni ŋuɔ̱t Kuɔth thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca kɔn la ruac ɛmɛ kä Icaya ciökä 2 kä bɛth 2 wä kä 4. Ca jɛ lat inɛ ca ɣä kɛ ni̱n tia̱a̱ bi ben i̱ bi pɛm in ca luaak Kuɔth Nhial tɛth thi̱n bi bɛr ni jɛn kä pɛm diaal. Kä bi döör diaal rɔ duɔl thi̱n kä bi nɛy ti ŋuan ben bikɛ wee i̱ bia wanɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial, wanɛ luaak Kuɔth ji̱ I-thɛ-rɛl. Dɔ̱ŋ bɛ kɔn nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱ɔ̱pkɛ ɛ banɛ ja̱l thi̱n kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t ben kä Dha-yɔn kä ba ruacdɛ lat kä Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä bɛ kam dööri ti ŋuan luk kä bɛ kam nɛɛni ti ŋuan lat. Bikɛ thɛɛmnikiɛn tɛth ala puɔ̱ri kä bikɛ munikiɛn tɛth ni car caari. Kä bɛ thil do̱r mi bi nyiëëny kɛ do̱r in dɔ̱diɛn kä bikɛ ko̱r cu kui̱c. Kɛ kɔr kä mi ci Kuoth ji̱ I-thɛ-rɛl tin te thi̱n ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ cɛ kɛ luɔ̱c jɔk pecä min bikɛ wä thi̱n. Ca jɛ lat ɛn ɣöö bikɛ tiɛc tëë wal tëë ci da̱k wa bi kɛn kɛ nyɔk ɛ ta̱th. Kɛn tiɛc tëë ci da̱k ba kɛ nyɔk ɛ lätni. Kä bikɛ wi̱i̱ tëë ci da̱k bi kɛn kɛ buɔt. Kɛn wi̱i̱ tëë ci da̱k ni wal ca kɛ gua̱a̱th puɔ̱cädun wa bia jiäkni muc ni kärɛw. Kɛ gua̱a̱th buɔɔrädun a wa bi lo̱ckun tɛɛth kɛ kui̱dun. Kɛ kui̱c ɛmɔ bikɛ muc kärɛw jiäk muundiɛn. Kä bia cu tekɛ tɛ̈th lɔaac mi thil pek. Dee ruac ɛmɛ jek kä Icaya ciök 61 kä bɛth 4 kɛnɛ bɛth 7. Ci göökni Yɛrɛmaya cɛ ruac go̱o̱k cɛ lat bä kɛ kui̱ ruec Yecu Kritho in bɛ ruec kɛ run ti bath dhɔr kɛl. Kä Yɛrɛmaya ciök 31 kä bɛth 31 wä kä 34. Ca kä cu Kuoth Nhial nɛmɛ la̱r wëë i̱, nɛnɛ jɛ, ci ni̱n thia̱k tin bä ma ruac in thia̱k ba lat thi̱n kɛ thok duëël I-thɛ-rɛl kɛnɛ thok duëël Juda. Cä bi ce̱tkɛ ma ruac yɛ cä lat kɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn mëë nööŋä kɛ raar mun I-jëp. A cuakɛ käp nikɛ tetdä. Kä cukɛ ma ruacdä ŋa̱r ŋa̱r ɛ cäŋ ni mëë ɣän gua̱ndiɛn bä. Duŋdu ɣöö ɛ ruac ɛ bä lat kɛ thok duëël I-thɛ-rɛl kɛ kɔr ni̱n te ti̱i̱ mɔ. Ɛn bä ŋuɔ̱tkä bä kɛ lath, bä ŋuɔ̱tkä bä kɛ gɔ̱a̱r rɛy lo̱cnikiɛn. Kä bi ɣän a Kuothdiɛn kä bi kɛn a nɛɛkä. Kä ci raan gua̱n thieekä dee kɛnɛ däman bi lɛ ŋi̱eec i̱ ŋäcni Kuɔth Nhial, kɛ ɣöö bi kɛn diaal a ŋa̱c ni kɛ tin tɔaani amäni dɔ̱ŋkiɛn. Kä kɛ kui̱c ɛmɔ bä dueerkiɛn bä kɛ pälikä, ɛ puc cä kɛ bi nyɔk ɛ tiɛm ruac nɛɛn Kuɔth Nhial. So kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba lueek Kuɔth da̱ŋ wäl ba kä gɔ̱a̱r rɛy lo̱cni nath. Ɛn walɛ tëëkɛ nɛy ti lat kɛ jɛ ɛn ɣöö lueek Kuɔth ca kɛ pua̱t jiaath. Kɛn lueek Kuɔth ca kɛ dee tit kɛ ɣöö ca kɛ woc i̱ kɛ ben Yecu. Duundɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi ce̱tkɛ jɛ ɛnɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ŋut Kuɔth kɛn Kuɔth kɛ woc. Kɛ ɣöö ŋut Kuɔth cakɛ bi mɛ woc bä, cɛ bi mɛ tuɔɔk i̱ ba kɛ mɛ woc, bikɛ te thi̱n amäni cäŋ kɛl. Mëë ci Yecu Kritho cɛ ben kɛ bendɛ mi nhiam, cuɛ jaŋ ni ŋut Kuɔth kä ɣöö bikɛ di̱t kä bum ni kɛn. Cɛ jɛ lat i̱ ɣöö a ci ma ɣöö bi raan gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ näk ran, bi kɔn rɔ̱dan gaŋ kɛ nyi̱r, ɣöö ci kɔn naath bi nyier rɛy lo̱cni kɔn. A ci ma ɣöö bi raan gaŋ rɔɔdɛ kɛ dhöm, a wa ci kɔn bi cak ɣɔ̱n jɛ ɣöö bi kɔn bi raan ciek bɛ guic kɛ lɔc mi go̱o̱r ɣöö derɛ jɛ bɛc kɛ jɛ. Te ti cɛ kɛ lat kɛ Mɛthiu ciök 5 bɛth 21 kɛnɛ 22. Kɛ Mɛthiu ciök 5 bɛth 27 kɛnɛ 28. Mi nyuɔ̱th ɣöö kɛ rɛy run ti bath dhɔr kɛl, ba ŋut yieekä Kuɔth te ti ala lueek da̱ŋ wäl, bi Kuoth kɛ lat rɛy cäri nath kɛnɛ rɛy lo̱cnikiɛn. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth nyuɔ̱thkɛ kɔn ciaŋ Kuɔth. Nyuɔthɛ kɔn ɣöö Kuoth ɛŋu mi go̱o̱rɛ kä kɔn, kɔn naath ɛ walɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn ɛ kua̱r kä bi kɔn ɛ bo̱o̱th palɛ rɛy Kuäärä Yecu ɛn bi ben. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɔn ŋut ti, bi kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy tëëkɛdan. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi kɔn ɛ kulɛ ɣɔ̱ŋ ŋi̱eec kɛ kɛ. Kä Nyuuth cio̱k 22 kä bɛ̈th 6. Ca jɛ lat thi̱n ɣöö tɛ̈th lɔaac kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t a kɛ nɛy tin te rɛy nɛɛni tin ca rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱ wa thilɛ lia̱a̱ rɛw lua̱ŋ kɛ. Bikɛ a bo̱o̱th palä Kuɔth kɛnɛ Kritho kä bikɛ ruëëc kɛ jɛ kɛɛl kɛ run ti bath dɔɔr kɛɛl. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi Christian ni tin thuɔ̱ɔ̱k bikɛ rɔ̱diɛn yi̱k rialikä kɛ ɣöö ba ŋut Kuɔth ba kɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy tëëkɛdiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛn ɛ kulɛ ŋi̱eec kɛ run ti bath dɔɔr kɛɛl tin bikɛ ruëëc kɛɛl kɛ Yecu kɛ kɛ. Kä ji̱ Korinth in nhiam cio̱k 6 kä bɛ̈ɛ̈r 2 kɛnɛ 3. Ci Puɔl jɛ ji̱ ŋäthä tëë tekɛ Korinth cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kuecä jɛ ɛn ɣöö bi nɛy tin ca lɛy bikɛ ɣɔw luk. Kä mi bikɛ ɣɔw luk jɛn cia ro̱ŋ kɛ kui̱ luɔ̱k kä tin tɔaani. Cia jɛ ŋäc ɛn ɣöö banɛ ja̱a̱k nhial banɛ kɛ luk kä derɛ kulɛ te i̱di. Kä nyin tëëkɛ nɛmɛ. Mi lot ni ɣöö ram mi Christian ɛ walɛ rial rɔɔdɛ kä. Ku ba bo̱o̱th palä kä ba kuäär kɛ gua̱a̱th in bi Yecu bɛ luny kɛ jɛ jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ thiec ɛmɛ, canɛ jɛ mɛn thiec bɛ. Kɛ Christian ni tin thuɔ̱ɔ̱k kɛnɛ ji̱ Israel kärɔɔdiɛn bi tiɛm ni ti̱ti̱ bikɛ ti̱i̱ tɔ̱ ce̱tkɛ tiɛm bilikä min ku kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Derɛ ciɛ ca ŋuni jɛ kɛ kui̱ Christian ni kärɔ̱ kiɛ ca rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal ala mi dee ti̱i̱t ɛ nɛy diaal. Canɛ min ca lat kä Dhɛkɛrɛya ciök 14 canɛ jɛ guic. Canɛ kuën an tok kä bɛ̈th 1 wä kä 4. Ca ɣä nɛn ɛ ci cäŋ Kuɔth Nhial thia̱k kɛ ben. Gua̱a̱th in ba pɛɛy tëë ka̱n kɛ kɛ yiëë da̱a̱k waandun. Kɛ ɣöö bä döör diaal jakä ma̱a̱k kɛ Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ ko̱r. Kä ba wec kɛp, kä ba dhɛ thol, kä ba män ka̱n kɛ buɔ̱m, kä ba tha̱a̱ŋ ji̱ wec naŋ ala pɛɛy. Kä bi duɔth tin kɔ̱kiɛn duɔth wi̱c. Kä bi Kuoth Nhial wä nyiëëny kɛ döör tɔ̱tɔ̱ ce̱tkɛ mëë cɛ ko̱r kɔn tɛɛr. Ɛn cäŋ ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱m Ɔlib mi lot ni Jɛ-ru-tha-lɛm kui̱ kɛ̈ny ca̱ŋ, kä bi pɛm Ɔlib rɔ da̱a̱k kɛ rɛw. A kɛnɛ jɛ ni kui̱ kɛ̈ny ca̱ŋ a wänä kä kuɔny ca̱ŋ kɛ lo̱l mi di̱i̱t. Bi kui̱ kɛl wä kui̱ ca̱a̱m, bi kui̱c in dɔ̱diɛn bɛ wä kui̱ cuëëc. Kä bɛ̈th 9 ca jɛ lat i̱ bi Kuoth Nhial a kuäär wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi Kuoth Nhial a kɛl kɛ ciötdɛ kɛl ɔ. Kä bɛ̈th 16 wä kä 19. A kä nɛy diaal ɛ bi tëk tɔ̱ kä döör diaal tin ci ben nyieny kɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Run kä run ba kuäär ni Kuoth Nhial lar wi̱i̱ wa ben ɛ palkɛ. Kä ba ŋar ti̱mä bilɛni kiɛ ŋar luaak Kuɔth Nhial bi kɛn ɛ ben a ŋa̱a̱r. Kä thok duëël ɛ ci kuäär ni Kuoth ɛ lar wi̱i̱ wa bi ben pal kä Jɛ-ru-tha-lɛm ɔ. Kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n wa cikɛ bi tekɛ nhial. Mi lot ni ɣöö mi wä do̱rɛ wä lo̱k ɣöö tiɛt kɛ tiɛm ni ti ɛ wa bikɛ thil nhial. Mi lot ni ɣöö nɛmɛ ka̱n ŋun i̱ ɛ duŋ ji̱ Ithɛrɛl kärɔ̱, ca ŋun kɛ kui̱ dööri diaal, ca ŋun kɛ kui̱ naath diaal rɛy ri̱cni diaal. Wa kä mi wëë tekɛ thok duëël kä ji̱ Ijip ti kɛn ŋa̱r ti̱mä bilɛni, kɛn kɛn a ŋa̱r. Wa ba kä nööŋ juey in ci Kuoth Nhial a nööŋ nɛy tin ka̱n ŋa̱r ti̱mä bilɛni ka̱n a ŋa̱r. Kɛn ɛmɔ ba jɛn duec in ba jek ɛ ji̱ Ijip kɛnɛ döör diaal tin ka̱n ŋa̱r ti̱mä bilɛni ka̱n a ŋa̱r. So rɛy bɛ̈nhä ti̱ti̱ nyuɔ̱th jɛ kɔn ɛ jɔɔc ɛn ɣöö döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ gua̱a̱th ɛn bi Yecu bɛ ruëëc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ rɛy run ti bath dhɔr kɛl, bikɛ tiɛm bilɛni bi kɛn ɛ tit. Kä cɛ bia tiɛm bilɛni kä rɔaadɛ. Ɛmɛni tiɛm ni Kuɔth diaal tin kɔ̱kiɛn tin cɛ ŋun ba kä yi̱k tit. A tuɔɔk ni kä cäŋ bäälä, ni̱n juray mi thil thɔp, kɛ cäŋ ni̱n jiɛɛn dhieec, tiɛm kuthä ka̱a̱ŋä, kɛ cäŋ luel, kɛ tiɛm bilɛni, ɛmɛni cäŋ in jɔakdiɛn. So ti̱ti̱ kɛ tiɛmni ci Kuoth kɛ ka̱m ji̱ Ithɛrɛl. Cɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ nyuɔ̱th cap kɛɛnädɛ. Ɛmɛni kɔn ɛ walɛ kɔn Christian ni, ro̱ŋɛ ɛ ɣöö banɛ tiɛmni ti banɛ kɛ yi̱k tit rɛy tëëkɛdan. Kɛ ɣöö mi bakɛ tit rɛy kuäärä Kuɔth, ɛŋu mi dee kɔn kulɛ pen ɣöö banɛ kɛ tit kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? So dee ji̱ jiök dämaar kiɛ nyimaar liŋ ruac ɛmɛ. Tit tiɛm bilɛ kɛn ɛmɛ. Ci duɔth ni ni̱n ti tɔt. Ba tiɛm ɛmɛ ba la̱t kɛ jɛ. Kɛ cäŋ 22 kä pay 9 ɛmɛ. A wä kä cäŋ 29. Ba tiɛm bilɛni, ba tit kɛ jɛ thi̱n. So, di jɛ tit kiɛ di jɛ tim kɛ nɛ Kuɔth kɛɛl. Dee jiökni ji̱ ɣöö thank you kɛ ɣöö ci lɛ guic ɛ walɛ. Ku subscribe kä channel kä YouTube, kä Panom Top. Kä cuɛ pɛr wec ɣöö bi nyuak kɛ mɛnh ku mi ci ruac ɛmɛ ci ɛ nhɔk. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bia tekɛ mal. Ci riɛk kɔŋ ben ni kä Ijip, kɛ riɛk tɔ̱tɔ̱ nyɔk rɔ ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ guicɛ kä ta̱yɛ ji̱n.